Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Студиын Анатолий Добряков. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Нянь пыжыны кутскыны малпало Пичи Пурга ёросысь Уромской гурт огазеяськонын. Али татын асьсэ тысьсылэсь кӧня ке пумо кеньыр потто. Тол Бабай яке Тол Буба, кудӥз та песятайёс пӧлысь чылкак удмурт луэ? Нимысьтыз эскеронъёс ортчытӥз Светлана Добрякова. Кие клюшка, пыдъёсы коньки но йӧ вылэ хоккеен шудыны. Таӵе кузьым лэсьтӥз Ленин ёросысь пиналъёслы Ижкар администрация. Та ар ӵоже няньлы дунъёс 14 процентлы будӥзы. Со вакытэ ик инфляция 6,3 процент гинэ луиз. Ю-тысь дунъя бере тарифъёс но ӝутско, верало антимонопольной службаысь ӧнерчиос. Нянь пыжись предприятиос кулэсмо. Оборудованизы 50 процентлы вужмемын ини. Няньлы дунъёсты кужмысь кулэстыса возим ке, соос банкрот луозы, верало ӧнерчиос. Нянь пыжыны кутскыны малпало Пичи Пурга ёросысь Уромской гурт огазеяськонын. Татын али асьсэ тысьсылэсь кӧня ке пумо кеньыр потто. Та ужен куинетӥ арзэ выро, нош азьланяз пекарня усьтон малпанэн уло. Азьланьтоз Татьяна Трофимова. Туннэ вузкарон ӝажыос вылысь пӧртэм пумо кеньыръёсты бырйыны луэ. Син шоры усё чебер упаковкаосы тырем продукция. Уго котькудӥз сямен басьяськись вузэз нырысь ик вултусызъя дунъя. Нош ваньбур поттӥсьёс чебер тырем продукция понна мултэс коньдон кыско на. Пичи Пурга ёросысь Уромской гурт огазеяськонын кеньыр поттӥсьёс нырысь ик сюлмасько продукцизылэн ӟечлыкез сярысь. Лэсьтэм кеньырзэс синмальдымон упаковкаосы уг тыро, складысь сое мешокъёсын келяло. Ас дунзэ берыктэ, потому что милям вот басьтэмын ке зерно луысалыз, милям ведь та асьме зерномы. Соос берыктысалыз, тани тӥ, шуо, магазинлэсь, тани та дунтэмгес но тани милям, потому что асьме зерномы бере, а магазинын, конечно, отын наценка будэ ни ук. Уромской огазеяськонын продукцизылэн ӟечлыкез сертификатэн юнматэмын. Али татын йыдылэсь кык пумо кеньыр лэсьто: векчи юдэмзэ но перловой. Чабей озьы ик векчиез но тазаез потэ. Со рынок со туннэ вань милям районын. Басьтэ райпо, басьтэ милям магазин, басьтэ со, частный предприниматель басьтэ, кин ке вузаське туннэ продукциен. Больница басьтэ со продукциез. Ну, мон шуо, кызьы расширить карыны. Со, может быть, за пределы Удмуртии потыны ке шат, за пределы района кытын ке утчано ке. Уромской огазеяськонын кеньыр поттонзы азьло паськытгес радъямын вал. Чабей но йыды сяна, татын сьӧд чабеен ужазы. Али линиязы тэк сылэ, та будосэз киземысь дугдӥзы. Удысэз выльысь азинтон понна палэнысь ваем тысь дуно усёз, соин ик уж борды басьтӥськыны уг малпало. Но выль малпанъёссы вань. Вуоно арын чакланъёсазы вукон пызь изонэз радъян. Со понна луонлыкъёссы но вань. Туэ ӧз басьтӥське, туж ӧжыт тысь люкаськиз. Нош вукозы ужаны кутскиз ке, мукетыз малпанзы но быдэсмоз. Асьсэ пызен нянь пыжыны кутскозы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерын улӥсьёс куасьмем нюлэсэз дунтэм дунын басьтыны быгато. Солы луыса куасьмем сикез корало. Но Сарапулысь калык но лесхоз огкылэ вуыны уг быгато. Тэльын ужасьёс элькун азьмуртлэсь пуктэмзэ улонэ пыӵатыны тыршо, нош интыысь кивалтэт утьыны тырше куасэн бызьылонъя трассаез. Тазьы али адӟиське куасэн бызьылонъя трасса, но нюлэс хозяйствоын тыршисьёс верало, ваньмыз со юри лэсьтэмын ӧвӧл. Тэлез поттон ужын секыт техника кутӥське. Со сяна, куасэн бызьылонъя трасса регистрациез ортчемын ӧвӧл. Сое кылем арын мылкыд карисьёс ас кужыменызы лэсьтӥзы, югдытӥзы. Озьы ке но, кар кивалтэт но, куасэн бызьылӥсьёс но та интыен люкиськыны дась ӧвӧл. Куасьмем нюлэсэз поттон сюресэз трасса вӧзтӥ ортчыны быгатэ вал, шуо администрациын. Сарапул ёросын куасьмем но сисьмем писпуос быдэс шаерын сямен ӧжыт ӧвӧл. Утялтыны кулэ луоз 1500 гектар вылысь тэлез. Нюлэс возёсын тыршисьёс оскыто: интыяз 2 миллион писпуос мерттэмын луозы. Кун Думалэн кивалтӥсез Сергей Нарышкин Россия кивалтэтлэн тӧроезлы Дмитрий Медведевлы вазиськиз дырез час поясъёсъя воштон пумысен. Дырез азьвыл сямен ик берыктон сярысь со правительстволэн постановленияз воштонъёс пыртыны куре, ивортэ спикерлэн пресс-секретарез Евгения Чугунова. Час стрелкаосты тулыс но сӥзьыл вошъян сярысь постановление кутэмын вал РСФСР-лэн Вылӥ Кенешезлэн постановлениез дыкужымез шыръям вылысь. Нош мийым оштолэзе тол дырлэсь куштӥськоно шуизы. Озьы сӥзьыл ик калык шӧдӥз ини нуналлэсь вакчиямзэ. Таӵе решение янгышаса кутэмын шуыса нырысь ик вераськыны кутскизы либерал-демократъёс. Соос бере вазиськизы мукет фракциос но. Кун Думаысь депутатъёс улосвыл но муниципал кылдытэтъёслэн кивалтӥсьёссы йӧскалык ужпумъёсын герӟаськем ченгешонъёс понна кыл кутытыны кулэ шуо. Соин ӵекто выль кат кутыны. Та дырлы солэн ӵектосэз дась ини. Отын верамын, калык куспо ченгешон пусъемын луиз ке, кивалтӥсь 500 сюрс манет штраф тыроно луоз яке кык арлы пытсэт сьӧры сюрыны быгатоз. Та пумысен малпанзэ юаса, ми вазиським Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсезлы Владимир Невоструевлы. Руководитель, шуом, отвечать карыны должен со понна. Со, наверно, одӥгез главный. И если татын, со ведь юн тонкий политика, кудзэ валаса вести кароно. Если кытын ке кинэ ке оскорбить каре, или ма, отын ведь сразу уже кутске, шуом, войнаос. Кулэ исполнительный орган, кудӥз та бордысен должен ужаны каждый регионын. Кунамы улӥсьёс выль арез 70 процентэз доразы, семьяенызы пумитаны дасясько. 16 процентэз куное мынозы, туж ӧжытэз гинэ шулдыръяськыны потозы ресторанэ, дачаязы яке кар сьӧры. Со сярысь верало социологъёс. Соос калыклэсь выль ар мылкыдзэ тодон понна юалляськон ортчытӥзы. Юанъёс пӧртэмесь вал, валэктонъёс но кадь ӧз пӧрме. 35 процентэз калык шумпотонэн пумита, 23 процентэз осконэн но гань-гань улонэн. Пӧлазы вань жадемъёс, тулкымъяськисьёс, мӧзмисьёс но ӝожомемъёс. 55 процентэз лыдъяло соослэн семьязы понна ар ӟеч вал шуыса, нош огъя кунмы понна секыт вал. Со вакытэ ик вуоноез ар нимаз котькуд адямилы но Россилы азинскон сётоз шуыса пусъё. Удмуртиын выль ар азьын но каникулъёс дыръя 200 пала праздник юмшанъёс ортчозы. Элькунысь пожнадзоръя валтӥсь инспекторлэн Павел Чукаминлэн кылъёсызъя, вань юртъёс эскеремын. Азьвыл сямен ик куронъёсты быдэстымтэос но вал, тужгес но гуртъёсысь культура юртъёсын. Озьы ке но шулдыръяськонъёс луозы. Ижысь шор площадьын но карысь мукет рекреационный интыосын кудӟытӥсьсэ юыны уг яра. Выль ар азьын тодэ вайто полицейскийёс. Праздник шоры учкытэк куронъёсты тӥясьёс вылэ штраф тыронъёс юнматозы. Тол бабай яке Тол буба, кудӥз чылкак удмурт? Интернет вотэсын выль ар азьын бугыръяськонъёс ӝутскизы. Одӥгъёсыз шуо: Тол бабай зэмос, со кыл улонэ пыӵамын, нош Тол буба мурт удмуртъёслы уг тупа. Светлана Добряковалэн эскеронъёсыз. Тол буба сярысь выжыкылъёсты эн лыдӟе. Зэмос удмурт выль ар кузё со Тол буба. Сыӵе вазиськонъёс поръяло али интернет вотэсын. Нырысьсэ Тол буба сярысь аслэсьтыз малпанъёссэ интернетын шараяз Ува профколледжысь дышетӥсь Валерий Ложкин. Мон соин али телефон пыр герӟасько. Валерий Владимирович, ӟечбуресь! «Мынам Удмуртие» телеканал сюлмаськытэ тӥледыз. Мынам одӥг юанэ: малы сокем тӥледыз сюлмаськытэ Тол буба кыл? Мон будэмын Нюмошгур гуртын, со Дэбес ёрос. Отын милям озьы шуо вал. Бабай сярысь кылэмы ӧй вал мынам ноку но. Вань Тол бабай, Тол нюня. Бубылэн атаез со, буба. Бабай, бигеръёс озьы шуо, дедушкаез нимало ук бабай шуыса. Асьмелы со мурт кыл луэ. Бабай кылэз мон кылӥ серемес учыръёсын сэрен гинэ. Умойтэм маке учыръёс, асьме кадьёс ӧвӧл кадь. Соин сэрен Тол бабай но маке со асьме кадь ӧвӧл адями. Бабай но буба кылъёслэн кылдэменызы Валерий Ложкинэн соглаш кылъёсты эскерисьёс но. Удмуртъёс, конечно, пересь муртэз буба шуо вылэм. Буба, то есть со дедушка шуэмез возьматэ, но таиз кыл лыктэ уйпал удмуртъёслэсь. Уйпал удмуртъёс озьы шуо: буба со пересь дед. Нош бабай, кызьы шуи ни, со бигеръёслэн пыремын, но тросгес вераськиськом бере, вераськон кыламы пыртэмын бабай кыл, мон малпасько, соин дыр Тол бабай луиз шуыса. Тол буба сярысь нырысетӥ гожтэмъёс Кузебай Гердлэн этнографияя эскеронъёсаз пумисько. Отын пусъемын Тол бубае нылпиосты кышкатъян учыръёс сярысь. Нош со дыре ик, 1960-тӥ аръёсы удмурт радиолэн хорысьтыз нылкышноос нылпи кырӟанэз быдэсто. Отын Тол бабаез Дед Мороз шуо, вож кыз интые — ёлка. Озьыен, 60-тӥ аръёсы шаерамы Тол бабай кыл вӧлмемын ӧвӧл ай. Гай Сябитов 70-тӥ аръёсы одӥгаз поэмаяз песятайзэ бабай шуыса гожтэм. Куд-ог малпанъёсъя, чапак со бордысь ик вераськонэ та кыл пыре. Азьло классикъёс но удмуртъёс асьмелэн гожъязы Тол бабай шуыса. Кызьы ке но со асьмелы матын, бордамы, пушкамы пыремын, лякиськемын ни. Тол буба, Тол бабай, Тол буба. Ну, капчигес кадь вераны Тол бабай. Валерий Ложкин удмуртъёслы вазиське: Тол бабаез Тол бубаен воштоно. Туннэ выль кылэз улонэ пыӵатыны пыкетъёс ӧвӧл. Иворез вӧлмытонъя сӧзнэт ӝог ужа. Но кылчиослэн верамзыя, нокыӵе валантэм учыръёс медаз кылдэ шуыса, буба кылэз нырысь ик котыр ласянь эскероно. Косӥзы ке милемлы, кылчиос дэмлазы ке буба кылэз ӵемгес кутыны, ми сое кутом газетын. Али ми гожъяськом Тол бабай. Лично асме ке верано, мыным Тол бабае, буба пӧртэмлыкез ӧвӧл, Дед Мороз но мыным яра. Главное, со мед луоз улонамы, выжыкыл мед луоз и мед луозы Выль арлы кузьымъёс. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуись ар восток календарья кыйлэн арез. Соин Выль арез пумитано ческыт сиён-юонэн тырмытэм ӝӧк сьӧрын но чебермам кыз котырын сяна кыен но. Нош Выль арлэсь валтӥсь пуссэ огшоры басмаослэсь но быдэстыны луэ. Та кыёслэн кузёзы Евгения Рябчикова. Пичи дырысеныз нылаш яратэ киужъёсын вырыны. Котькуд арлэсь валтӥсь пуссэ улӟытэ шуыны луоз. Басмалэсь быдэстэм кыез мылкыд карисьёс но быгатозы. Со понна огшоры басма гинэ кулэ, озьы ик мылкыд. Таӵе аспӧртэм шудонэз лэсьтыны 2 час кошке. Выль ар уе валтӥсь пус мед шулдыртоз ӝӧк вылдэс. Озьы ик таӵе небыт, ас киын быдэстэм шудонэз матысь адямиостылы но кузьманы луэ. Кие клюшка, пыдъёсы коньки но йӧ вылэ хоккеен шудыны. Ижкарын хоккеен шудон выльдэм коробка усьтӥзы. Озьы Ленин ёросысь пиналъёслы Выль арлы бадӟым кузьым лэсьтӥз Ижкар администрация. Выль йӧ площадкаез со нуналэ ик юниор команда эскериз. Кыӵе дунъет сётӥзы хоккеистъёс, тодӥз Вероника Ваулина. Хоккеен зэмос воргоронъёс гинэ уг шудо. Соин та кырӟан воксё но уг тупа та егит хоккеистлы. Ирина Чиркова йӧ вылын 7 ар ини, нылаш клюшкатэк но конькитэк улонзэ уг адӟы. Куд-ог пияшъёслэсь устогес но шудэ, верало тренеръёс. Азьвыл хоккеен шудон понна та нылашлы дор палысьтыз кыдёке ветлоно луиз. Нош табере йӧ коробка укно улаз. Рада, конечно, всё, борта новые, пластиковые, а то деревянные были уже, ну, уже всё равно не то. Сейчас уже как в ледовом, пластиковые борта, хорошо стало. Шумпото Ижкарысь, Ленин ёросысь вань пиналъёс. Та инты Выль ар азьын татын улӥсьёслы бадӟым кузьым луиз. Ижкарын хоккеен шудон площадка пластиклэсь быдэстэм кыкетӥез гинэ луэ. Соин ик котькудӥз мылкыд карись быгатоз татчы лыктыны но спорт удысэз азинтыны. Тани та пиналъёс сямен али соос учко, вожъяськыса, кызьы татын хоккеистъёс шудо. Но бӧрысь ини соос но быгатозы коньки вылэ султыса хоккей удысэз азинтыны. Нравится, наверное, хоккей-то? Смотрите, да, как. Да. Почему нравится? Вообще хотите? Потому что всегда Россия выигрывает кого-нибудь. Куке но та покчиос но йӧ вылэ потозы, хоккеен шудон интыос гинэ мед тырмозы. Туннэ Ижкарын соос 42, 30-эз выльдэмын. Ижкарамы, шуом, уггес но тырмо та нуналэ, та дыре кыӵе ке но спортивной площадкаос. Вань, шуом, сыӵе всероссийской стратегия развития физической культуры и спорта 2020-тӥ арозь, шуом. Кудъёсаз, шуом, асьмелэн сыӵе план кутэмын, кудӥзъя 20-тӥ арозь, шуом, асьмелэн 40 процент калыкмылэсь вырыны кулэ, шуом, физкультураен но спортэн. Ижкарысь Устинов ёросын та нуналъёсы эшшо одӥг хоккеен шудон площадка выльдэмын луоз. Нош вуоно арын выль спортъя объектъёс пуктыны чакламын. Бассейн, куасэн нискыланъя базаос, азьланяз ӝутыны чаклам школаос вӧзын одно ик лэсьтэмын луозы ворсам катокъёс. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом туннэ ӝыт. Ӟеч луэ.